Hamjago. Kebo bwsano hamjakya kwrwi. Hamjak phano hamjakmani baikhlai khe hamjak di. Hwnkha hwnkhe chwng bono narwk maya wng thango. Chwng example ang kaisa sao no, tok se sari kwlai kha kheno bwsano logi guardian rok abono naiya. Ani bwrwi bwsa biyang thangkha, chwla biyang thangkha, abo khe phano chwng naisumya. Ar jara guardian tongnai rok, tei kaisa gana kubuk. Gana kubuk bai gana ni bagwi o drugs yango kisa twrwk twrwk khe ni jara guardian rok borok bwsano hamjagwi nai bike pai rwo. Bono bike paimani yagulo norok tamo khaikha? Abo bo nwng kisa nojor narwk di. Sabole ang nogo thangwi kabui tang bipodni khobor. Hwnkhe o bihik hamjak hwnwi bwswk hamjak hwnkhe na, o drugs maswi hwnkhe na, hopong andra gundra nogo himo. Obo bastob ang sai tongo, mwnwijaknai abo bastob, o nogo himo. Hwnkhe na aswk khe drugs chao abo. Mane tai sojjo khlai maya, aphuru mas manna nangnai o drugs no, hopung himo. Himya khe no bihik ba hamjak le, hai tamo andra gundra horo himo ta phaidi, thupaidi. Hwnkhe se rwsi rwjago. Andra gundra bang kopromoi buyu. Aphuru manna nango. Omo hai obosta subida. Er pore ang nogo thangwi se kaka. Rangchakni chain bo horo thupro khogwi twlangjago. Nini belai kaisa set tong maliya. O nini gas tongwi maliya. Bebak nokni kap lapsa poito tongmaya balai hai thango. Halai ri bini oro. TV kaisa kaisa paiya chwng colour TV rok 10,000 rok nang belai na. Bo 200 250 mankhe phalo. Rignai, bwrwi rok rignai tabuk to 3000, 4000, 5000. 500 taka mankha, o jora hwnkhe 100 mannai. Ang mokol khui tongo, IPFT khaipro, aswk leader rok omo hai khe bisas khai tongmani, je borok ani relative hwnwi samani, o manwi rok naglak, narwglak ang bono sajak, bongni nogo tabuk TV nai tongo, gas cylinder, solar, kasla koto koto paiwi. Dol kaisa mala khaino aphuru kwlai mano hwnwi narwkna simi, narwkna simi se chai tonglaio. Nwng ta uansukde, tabuk nuk khna ble, bwsla tei masa soloka ta, o boi rwmani bwsla kusu soloka. Buini kwlai manmani, o buini rignai kwlai, TV kwlai, kasla kwlai, tok kwlai, gas kwlai, naharmani bwsla kusu ta ba jaga sogwi kha. Borok thanai. Boni bagwi kunu dino ang tini sao. Kwlai mano hwnwi ta narwkdi. Bujogwi bono nwng kama kasunai, nwng bono ador khainai. Phiyaba ang khe tabuk hwnmani. Chini borok khe chanai, buini dophani borok khe phalnai. Hai na? Buini dophani borok khe phalo. Oboni bagwino je borok chini borok phano tongsi phalnai mantwi waisa khopsa bai thap tukui bukugo sugui ri rohordi. Je mamani khikorok bokhorogo injection rwdi, parwkhe parwi thangsi tong. Somaj no nosto khainani sujuk riya. Bo somaj no nosto khai tongo. Tamni ang bono naisik tongwi ba? Nini saichungni daratwi ani jotto area, ani jotto khoti. Ta uansukdi ang tini bo sao.